Сираттағы йылы эстәлекле тәбрикләү хатын тыңлау өсөн отставкалағы полиция полковнигы Рауил Рәис улы Байбуринды саҡырабыҙ. Башҡортостан Республикаһының юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы идаралығының шәхси составы һәм етәкселеге Рауил Рәис улын матур ғүмер байрамы 60 йәше менән ҡотлап иң изге теләктәрен юллай. Рауил Рәис улы эске эштәр органдарында 1984 йылдың февраленән алып етәкселектең кесе һәм өлкән составында төрлө вазифаларҙа хеҙмәт итә. 2002 йылдың сентябренән Республиканың Эске эштәр министрлығы юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы идаралығының етәксе урынбаҫары вазифаһына тәғәйенләнә һәм отставкаға тиклем унда хеҙмәт итә. Оҙаҡ йылдар эшләү дәүерендә үҙен намыҫлы, үҙ һөнәренең оҫтаһы, принципиаль етәксе, үҙенә һәм башҡаларға талапсан шәхес итеп танытты. Рауил Рәис улы үҙен тулыһынса хеҙмәткә бағышлаған бай тәжрибәле эшенә тоғро ҡала белгән кеше. Хөрмәтле Рауил Рәис улы, һеҙҙең үҙ һөнәрегеҙгә мөкиббән китеүегеҙ, бар эшегеҙҙе намыҫ менән башҡарыуығыҙ, юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы идаралығының йәш хеҙмәткәрҙәре өсөн үрнәк. Һеҙ ысын ир-егет өлгөһө лә. Бөгөн һеҙҙе матур ғүмер байрамығыҙ, юбилейығыҙ менән ихлас күңелдән тәбрик итәбеҙ. Ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, бөтмәҫ энергия, уңыштар теләйбеҙ. Һеҙ яратҡан, һеҙҙе яратҡан кешеләрегеҙ гел янығыҙҙа булып, һеҙгә көс, ҡеүәт кенә өҫтәп торһон. Күпме булһа ерҙә изге теләк, беҙ теләйбеҙ һеҙгә барыһын да. Ап-аҡ ҡарҙар кеүек бәхет яуһын тыуған көндөң һәр бер таңында. Йөрәгегеҙгә йыйған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар. Тыуар таңдар алып килһен һеҙгә сәләмәтлек, бары шатлыҡтар тип хаттарын тамамлай һеҙҙе ихтирам итеп ҡалыусы хеҙмәттәштәрегеҙ. Улар һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙы ла үтенгән. Рәхим итеп, тыңлағыҙ. Ҡыуа ғүмер, ваҡыт ҡыуа, ҡыуа ҙа ҡыуа. Иҫкән елдәй ғүмер үтә, көйәбеҙ шуңа. Ваҡытынан иртә йөрәк сер биреп ҡуйма. Йәшибеҙ әле тынма ғына. Килә көннәр, китә көннәр, килә ҙә китә. Йәп-йәш идек, йәш идек кисә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк йәш дип йәшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк йәш дип йәшәргә кирәк. Исә җилләр, җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек, ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Бәхет түгел, байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең. Калсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Япь-яшь идек, яшь идек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә, йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә, йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.